Hello friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi notun video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom para like, share aru subscribe kuri dibi. Aru bell icon ke press kuribole napahori dibi. So that jitia bi moi notun videos khan halishe koile toh apni khan toh tai la notification pai jabo. Finally Dimapur Government College para toh BA aru BCom laga toh results khan toh declare kuri dishe aji. Apni khan ke toh kineka etu results khan toh sabo aru kineka apni khan toh download kuribo, etu toh moi apni khan ke dikhabole ase. Toh apni khan ete dikha nishina apni khan la online admission toh 22nd July para toh 26 July tok thakishe, aru aji la date te toh apni khan laga toh declaration kuribole thakishe. Toh apni khan toh bishi jon toh najani na thakibo kineka apni khan toh etu download kuribo aru apni khan la naam toh etu list te ase na nai, apni khan ke moi etu toh detail te kobole ase. Toh apni khan toh etu video ke skip nakurina last tok sai dibi. So this is the website, kote tu tahan para tu notify kurishe apni khan laga merit list for 2021. To moi first tu commerce stream karne kuri kena dikhabole ase. To apni khan tu itu link te tu click kuri kena apni khan tu itu ke sabole paribo. To apni khan yate dikhibole pare that this is to inform all that the BA and BCom first semester 2021 selection list is ready and in the portal. All are requested to kindly take admission online from 31st July 2021 to 4th August 2021. Apni khan ke tu 31st July para 4th August tok te tu admission loi lubi koina koi ase. To those who could not take their online admission in the given dates, their seat will be forfeited. Aru apni khan tu niche te apni khan la list tu dikhibole pare. So this is the list for BCom students. Apni khan yate dikha nishina, etu tu BCom students khan la tu list ase. To apni khan la naam ase na nai, apni khan tu yate check kuribo paribo accordingly. To yate dikha nishina, etu khan tu waiting list te ase. Jodi kunba manu khan tu admission noloishe koile tu apni khan tu accordingly admission lobole eligible kuribo tahan para tu. So reservation karne tahan para tu duita students khan ke loishe for general quota, aru for SC quota tahan para tu Vishal Paswan koi kena tahan tu ekta loishe, aru OBC quota para bi ekjon ke loishe. And from the management honours common list tahan para tu iman manu khan la tu list tu banaishe. Other list khan bi apni khan tu sabo pare, aru etu la bi waiting list tu ase. And for the general category, apni khan tu etu list tu sabole pare. So these are the list that is for BCom students. To eta tu BA students khan karne kineka apni khan download kuribo, etu tu moi dikhabole ase. To apni khan tu same page te jai kena selected merit list 2021 for arts stream apni tu yate select kuribole paribo. To apni khan yate click kurishe koile tu apni khan la age te tu notun interface tu ulabo aru tate tu apni khan laga merit list tu sabole paribo. To same procedure tu BA students khan karne ase, aru apni khan tu yate dikha nishina apni khan laga naam khan tu apni khan tu sabole paribo. To apni khan yate dikha nishina, apni khan la naam khan tu ase na nai according to the department, apni khan tu bhal para sabole paribo. Aru etu ke tu kina download kuribo, etu la link tu moi description te hali dishe, apni khan tu tate jai kena sabole paribo. To apni khan yate dikha nishina, etu tu BA students khan karne ase, apni khan laga naam yate ase na nai, apni khan tu etu laga document tu download kuribole paribo, aru tate tu apni la list thakishe koile tu apni khan tu admission lobole paribo. To apni khan yate dikha nishina, apni khan la naam khan tu tate thakishe koile tu apni khan tu 31st July to 4th August bhitor te tu admission tu loi lobo lagibo. Aru apni khan ke kineka admission tu apply kure online tu, etu tu moi apni khan ke dikhabole ase. Apni khan tu etu page te ahishe koile tu apni khan tu yate video tahan para dikhi na ase, etu video ke follow up kuri na apni khan tu application tu online form fill up tu kuribole paribo. Aru apni khan laga etu hui jaishe koile tu apni khan tu hostel karne bi apply kuribo lagibo. Aru etu karne tu moi laga previous video ke tu sai kena tai laga fee structure tu kineka ase apni khan tu etu ke sabole paribo. Aru etu la link bi moi description te hali dishe, apni khan tu jai kena sabole paribo. Aru apni khan tu hostel online tu kina form fill up kuribo, etu bi moi apni khan ke dikhabole ase. So etu tu Dimapur Government College laga website ase. Apni khan laga age te tu etu khan ahishe koile tu apni khan tu hostel admissions form for boys and girls ete tu apni khan tu click kuribo. To once apni ete click kurishe koile tu new interface tu ulabo. Tate tu tahan para tu bank details khan tu dikhi na ase. Apni khan ke tu etu bank details te tu apni khan tu amount khan tu halibo. To ete tahan para mention kura nishina admission fees, security deposit, monthly fee for girls aru monthly fee for boys tu mention kurina ase. Aru ki ki documents khan tu lage etu sob tu tahan para mention kurina ase. Apni khan tu etu khan tu bhal para puri kena ete tahan para dia nishina etu form fill up tu apni khan tu detail para fill up kuri lobi. Aru apni khan tu etu sob hoi jaise koile tu last te tu apni khan tu yate dikhibo de apni khan laga documents khan tu apni khan tu yate upload kuribo lagibo. To apni khan laga documents khan tu upload kurise koile tu apni khan tu yate submit button te dabai kena apni khan laga hostel admission tu hoi jabo. So aji la video te tu apni khan laga selected list tu kinaka apni khan download kuribo aru hostel admission tu kina lobo etu tu moi dikhai dise. Apni khan ke eku queries khan thakise koile tu apni khan tu comment section te comment kuribo paribo. So with this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shishak Tombo.